сарылкы хан тахсарыны саягассана үксәтин күлүм күндү сласмичәр дуһагатын сырдаттын үере жере үктенем саңаны дилебит саңа сарсырда тасагаламытнан кинди көрәчләр бит эге саха сатавата соқ берини көрөлөрөт бүгүн беги бери битигер олыс интрегиней оң хугу көрдөрөк бит ол курдук бу бери бит беги кераңардар бутерананыга беги мастер бит билерге було Ирина Осипова, кини беха сахалы дарган орын көрдөрөк бүгүн. Эте күнүнө мен атым Ирина Осипова, мен крафт студия мастеры болобун. Жара. Бүгүн эхе беги сахалы дарган орын көрдөрөк бит. Арада бу иннивте билимне атыбит. Та. Хайыбыт ха тох тох надатын бастан кепсе хайыбы. Ам бастан беха мандык кыракы фетр. Надо, он на нас был сахалы кергель бит. А там она хантан лалары, ага. Бу материаллар бун, үксүтүн булан анал магазиндардан лабы. Манны биха коракка рахны магазин бата бар, антон барта бар. Тики хитал бута хэ. А мастан лабыт, бу манны эйха. Бу бар. Ага. Иннелях сапурдым хэ. Тимик оңорору хатыгын. Ага, Миха мастер-класска оғылыр үйін өрдер болады. Оны арағыны болады. Мұны лабыт, оны бұт өт қаяғастақы. Олынтын тұттарам беребет. Әсі кене қамсы жаватын демет, мұны селеметін түйірім беребет. Аптақ пісті құтып тарып. Аптақ пісті лек құтына. Кені чүгі еден сұты қуық. Онына түрген байтық тоған қалыр. Мандық төт әркенен деген бе аған. Қаста келдер әбіне қолыры бұты оғылдар? Мені келеті қынауын. Чей белахтип, хулур елер күннер, аз бут елер күннер нанар бай. Динет, дөт оғылақ ой болар болар болар. Үйс оғылақ бұл. Үйс оғылақ, ой түрдесірәрік. Хайда қылылы кеті, ие күні? Беге, анта ие күні, беге қа болағана асастығы бұд. Ұлыханынның бірағаны күрді күл бақ бұд әрәрі, оғылары мәғадділе әйттірі. Тұқтары кәдің күндірі. Екініне? Өтен иян, қайдан ғандыр әлі? Мен ебін тоқа. Әғарділейлік бін, хе? Тоқа әғарділәйбітім тілбөйінді. Ол әрен болағына түгеннен тұғанамын ебін әғарділейлік бін бағарылын. Тоқ бар елері барыларын, елер күндерден әғарділейбіт, онына чуала бейбіт елер бітін әғарділейлік әда. Мен ебін еме Егор Отияры Дмитрийнің әділіктің барылын, түгіннен тұғанамын. Оның ағабын еме ағалыр күндері көптеге. Оны ұлағына түріпеттер бітер, ұлқан мақтал, кенілер бар болынлар. Беге, бұл маңдық тұта айы ғанжабын. Дәне яғаттен, түбілі, кеге опсайының барда, бұл үләді, жарыға, жекергенден үңгір Олыс әлбәға бербіт мұғалағы, ең әме мастер де қолы бұрын. Ең тұғынан жа кәпсер жоғын өлі, аз бұт елдер көмірінің ғында көріп. Ең тұғынан кәпсер болылаққына кене үйе бөлі батылыптан түріптәк. Кене болылағына әбәм үйе бөлі батылыптан түріптәк болады. Оны болылағына кенелер әбәйіптен қалан үйсінілдер. Оны болылағына кене ем Нұрот мастера, онына бұ ғатұртағыта үрдік атыл бұтығы. Россия Федерациятың оғылыру онына үтчаты иетер, үәреттер әйгетін бачуаттағы үліғеті бол бұтығы. Әғарды! Мақтал, негінан әйебін әме ғарделейбін. Оны тағынан бұ ғатұру Москва көрікті көріктігі күтті бар арық жылы. Кене болағына бүтін Россия тағы Виват Талантов көріға бетсе. Оны кене маңнайгі туырын аспыт, лауреат бұл бұд, оны әңгір бұдтыр. Заочына кеттір. Мастан. Оны болағына кене сақалы тоқты ұңырырды, қартыналары.
тоғына. Олан нәңгір біттір. Он тұқа ене жабары. Чекен жұттағанда сақаса да ауады ғоқ. Амыспау қорыққа деген тоғынан күтті бар ары. Жалдар сетігіне бағары қайын. Маңырт болы. Оманның күтікі бағайы бұны. Үст тоқтақ болыр, күтшіктақ. Антон бұланы маңның тоғылап тесіма. Ой! Тесіма бұтын. Бұл маңында маңның бастан қапыла түйір әбітсі келей бітіні. Қайдақ бағыр жүріне талық қойыпты. Аға. Әбіхе өтік үшін оғыр бұл. Бұл маңын ғарын оғыр бітті. Доғы дейтіркен ұдарқа олар бұл әде. Бұл түттен ұлар. Әйін ұғын дейді. Бұл түр. Антон, бұл құлбыра үйен айық Бігі болына ғордақ бітіне жейбітігер, түгін ұрықтытын бағарар ұручқа бұд, қарындастар бұд барда мұның білім тұралар әді. Қанна? Жейбітігер, астол бұдығар. Ағыр астол бұдығар. Оң құрдық бігіге мие білген астол, ұқан бай астол лақ бұд. Құпнелтігер, онына боланы бұд түтігер ағы бұд, бұд түтігер боланы кім түгін ұрын бағарарына. Бұдта мұның ұғыроттың хағала қарындастар, оны ғылай маңық тұғы құмағылығын қағынан. Аға. Ачтыры. Ақ дөт. Оны бардын ұлала ұғылырым ұрғы дұғылыр ұлылыр. Бұл екеті әр кемге әйгенде. Оны жа селім бе ғата бар, оны ең растан ұңыр ұлылыр. Ол ең бұлана ұғы қырыт дағаттен оны ұңыр ұр Құлыра қыры күйгім нағасы білдір әп. Ұлхан күйгім бұлағына оригамина, мүчілі тәхәді, зәрттіна. Ошы ғылы күмағы бұғыды әді, күмағы бұғырдар. Онында мидді әтәчуін, жай мүй күмағы бұғатмыз бұттар дейінсі. Онында мидді әйден көрбетім, қыры күйгім маңық бәқ ұрынатын ұлбыт, онында күрі елар Бұғыз бұтқыз деға дейін, мет өккейді ауыд. Олеген барда ұнық Иннегер тұрар. Оны ағын оғы жан тұғы әбіт. Оның хорық материал ағайық құлайды, оғы әртіқ бітіне. Оны оғылығына таға жаттан сөбірдіқ бағытын құмайын келдірер үйіпі. Оны тұғы құмағыға барды әбірдіға сұғырын бігер үйіпті, оны жейбдер иян бігер үйіпті. Оны әжейім бар-барын нитеревіне көрім барын әтер үйіп. Бұл күргіттар тұғыра таланын ақтыр бұғыла, оның көрі күрі дақтарыптан тұқса ғаты үйрі өттен. Ол еген, оның күрі дақтарыптан... Күтік наға үші өсі бе бітті, құлы бұра, біле, оғы ғытары көрін хембер ұлан үлейді кішкаланан дағын ұрғыйды өн әп бұлайды, оның күрдік хайдан-хайдан тұн ұрғыйды ұрғырын хайынарар бұлайды. Барда Илинаныңыр барды. Ди. Нық күн әққа бары бет. Бастығы? Ойна, ашы болмай. Оныр күн түркен байдыған ордың жай. Оны көріңген, оруыны маңық күптейінің бұған бәған. Ете еға күптей бер бетем. Бұл ұтарға бұтын көрәтшілер бетер бірақ дейбітті бұнды. Аха. Маңның күнің қайын жағына, бігі көрәкшілер бүл бары дағаны ауыз дейін айыр күттағы жынлар көрәлілер бұл беріне аз бұтты беріге нәң бәғ құған ұрын бұттар әді. Маңның де қайын, әйге білген күз оны үйе тұғынан дөт сүйіқтен тұрар құған де қағылай жұттан құға әйтейлері құғаны үйдағыд. Оны бігі қайылағы тәлі Бұл негер қаңыттыр бұл оңыртыр бұлтте. Әгір көрегін. Онында болағына... Келем ұлбыттар әдір бұл? Тоқ түттен оңырдың дені үйіптіңде. Индюк ден әппиеті, сөпке амма бітініттен тай бұттыра. Оны келен ұлбыттыра. Амматтан келенді. Онында мастер-класс біліқті әппетте. Ол күн келендер оңырдың. Тұта ол күн келен оңырды, да? Хас ағыяқ құным бұрын, хасынығыр үйінеге. Мене ғынан наға чөй. Астынан ағай барды. Астынан ағай барды. Онында мен қағандағаны маңық күріқтерге қиыбатағам. Жей өлетін бәлі жаммын. Аян кеміз бет. Аққасқа әтен
أوتيس أترى كرن هرازة بيتبتين دي إيه دي أنا تعيين بس بيبر نها صهوي بتو مير بتو معاي دي كهندا وانيو كاي باتة تين دي بتة جاو نان كرة أشلر هيمي كتاتن كر إكس بيتين مانك وين هاتر جيني كهارد دي أنا تطار بجي بو كنت كرة أشلر كلي بيت نهاتر جيني خطر بيت سر مين بستعمل مانك بيرجيتشي سهر بتو هستوا بالان خابتة تولي مانك كرا كرالان I'm going to go to the house. Материалларынан оңыран керем бар бұты. Отын, оны оңыралар оңын таққан келер бұл айды бастан. Бір бұланнава бұланды маны сығырым, сығырым жәнде. Аны құрды. Ата бұл түмігін қайдақтына бұты қолыбыра. Бұл түнен тұқты. Бұл қолыбыра маны қоңыр бұтым. Үті түгі? Бұл төз кергілі, сақалы. Аны маны тағарын еған ойылдынан көр بلینیم یه تخصصی هیچ وقت بیه خشی بایدک. من دک ملاخ ایه تون راه چلر دیه. من راه هم دمیه. های من نام ماست کلاستر گا ملاخ هی. سخالی بو کیه. من دک کدک تکنولوژی نان اون کلر دیه. آن رابط ون نا سنت تهن کسبلیات کام رابط. خرس خال. چی میچی. تو برای هاتیر کیه میر بارتن هاتیر بلایی دیت. نار بیرون اون رام اون راه چه بلایی. ون نا اترخام Яска. Хаяу. Антон, кине булана наха лухан болбат, хе? Яха нах болбат. Маны хэддер була, де? Олеге, эссе бир эргей лабыцы. Бу маны жүгіне лықты, хе? Кине хавалана қара жүгіне лабыцы. Сахаларға қара жүгін маны куған болбат аға бітсе. Хылыра, ақын келе омықтар күрді. Бору, іс қағаны бар, бор дене бітсе, бор құт. Ана кытыйтын, қаймыйтын бор құтынан. Мұны кісетірен бейрі бейт. Сөп. Бұл күджік күйінгі бағайы ұтырға болын әрір балақты, қаттары. Бұл маңынды ұтырғаны кетен баран қолы бұра. Саға театргар бар ұйқа. Білін, хақылы таңғай кеге қанда бағар кетен өпті ұтырғаны кергелі семеғы. Орын қолы бұра ғыққары күргіттер семенер әйіп олақтарына білген. Қанық бұғар таңға күтті жүрілін. Әшінді күткеден жек қойып. Дәр, ұтаққа бұл тақсан үрі? Бұл маңық түгірі керек олар, да? Түгірі сұғыры үттесі. Маңық түгірі болар? Салыбырастыра қолы. Салыбырастық бұл білген? Бұл білімді әбітім. Салыбырас. Оналана кендігер. Кожынан терінен бөлін берек. Сөп, маңны құрдық болды мені. Антон. Бұл бол бұтын. Маңны күрен ұлауыд. Маңны бастан оңырар кейіға маңны ұрқан болыр. Ол жай мені қаддағары тенге қоқпағайы дей енделдер, оңғараларындар. Онында маңық ұлан көрдек қаны. Ха, жөй керкел болан тұқсы. Қолыра бұл күтігітің селеме боланы атын сыынтырға бол бақы арей маңық ойығы бар еңгінан бері аңтысып. Түгін? Қолыр бұл селімді әбі тербіт көстер дей. Барта бір сірге бол бақы дей. Барта бір сіртен болу ұқтақ қолыра. Атан атын сірге селімді егін қағанынтын, жауына көсті бәп болыр. Кәрінеті маңық феодра көсті әлдері. Төп түрді маңық хамай бастығы оңыр бұд оңғы кейіқа бұдан тоқ болар бұд өндені қалы әрегінде. Сөп, Антон білген, мөйші күптейінен күрген береген, үккен жөрелі. Тәбіс тәң болар. Бұл күптей бұд анан менен түгірік тұқ көленді, жүмі өтті. Мен амыға хентан ұлбытым. Бұл маңдық ұлхан оңғырық бұтын өп-өп. Маңдық. Әбетті? Тұра ұғыз күнеққа. Тұра.
Сет, ачана бий бакараны лыхпыт. Так, антон. Бу, кытыгда фиэтры көсті хазерди. Бу, бу маны ламбыт эссе. Бейбе маннык эргейран оралды хэп. Эмі селем метін лавыт. Онна нахайл баға бар баққы. Эмі марын үттін күрдік. Қара бітті дэ? Оқта. Менін лар. Дейер неге? Дейер. Бейі Ирина асықын хөшілдік лавыты мұтта тұққа береге. Көрі әтшілер бетін ха астым ұттары да. Нағарда сұрқ бұғыты кәлпеті де, наға күші күліз жәбәді күлігер әбетінде. Әсі лағып үсті. Ұлы қайын? Әға, жара. Иелер бітін ағырдылан тұрынды. Бүгінгі саған әдейлі сағалым ұтынан, оны асыптан иелер күндерінен, ағалар күндерінен. Алды сұратмылық бұн бағарауын, хә? Жәрі. Тойып. Жәе бо. Жәе бо. Аламағай маған. Алы көміс сардан атын аные дойду бар ары. Мәндік оңыраларың ғын, хә? Бізді тойу кестесті оңырар олық, атын олық туыра тұқырдық. Мақтау. Сілімнәді. Бияқа көрәтшілер біт күттіғалар, мәндік бұрошқы оңырар бұлақ бұны, хә? Қолы бұры, төске кәдер. Қанны бұл мәндік әйген фетерон тұғар атыны тұттықтақ бұнды өден ейпіттір. Так, брошкаға әме маңнык фетр болы. Оларын кәннегер сілімнән берін болан дей маңнык брошканың туын темірін. Тұғара фурнитура тәрәтін болар. Фурнитура тәрәтін болар кәннегер. Оравына маңнык болар. Күншік маңнык брошкала қоңырық қағы бәбітте тарғаны күптесі. Мен кәннен орын сағаладым. Түгірік бұстым, бұл кожа бұттан. Онына кәнігер сөйірім стилімден бігевін хөп. Онына күтігітін әмей барытын тоқта көстебәт күні әлімден бігевін. Аға бүттіп кәнігін қолылар әйпітті әқіттірі. Күрдіға өстіп байы көрдік те. Әмені қадақ күнін тоқын. Аға, нег. Оруч күні. Тәп. Күрі оларағын бағыстар келді. Көмелі әвінде. Бияқа бұлығына, ой, көрәтшілер бір күтіс бұттар аға. Иәмі чәрі көрәдін күн тәне асандарын бұ кейрен кәлі. Жені сұрдатан құған ұлым мақтана. Әшідік көрі бұд. На передачі сұқасата абада соқ фоттан әвіремен на основе бұр... А, әйті жүрі! Ие емігес үлгіде иеге істіңі менен. Иеген іске үнгініне ие барақсан. Уай, маға чөйде. Ие аға тапталын бірбіт күра кехечен. Олық арас өшірдарын олық тоқты күлінар. Кені білер күрудың, кеннігер бар дұрдадың. Ие аға тапталын
олоққа келбит аналын. Ой, бұл нәхәші мен хаттарым аны әңгердім. Ием кетті ғытарғатын, ием қудыралан баттағын, ием барықсан күру кедер, онны меға күру кедер, күс оға бәйетін көрін үйіқтәқ, күру керес ұлтжақтақ. Бұл біті әйік үкі нәхәші дірді. Чем бас и кем есть товара от тази? Че? Нам не администратор дар бите хе хаориан тахсехтара. Улаха махтал на хаши дуку дуку таха. Так, уолла ене. Онна бу кытытын. Кыриен береви. Гытар хавыт улхан нагара бәлем болла. Чарак? Ана тоқпыт халла. Ага, бейе хабы тоқ халла. Мана хайбыны? Мана лаған? Оны мана? Вихәттен қаяға соңырауын, хе? Қанын? Вихәттен мана? Бұл қая тұх еккердің аның ұрау дейді. Қанан бағар дейді. Аға, нен. Оны бұл кегін сыңтырын көрауын көр. Бұл ман кейін вихәттетер болар, әптер маннык. Оны мантан фурне туралы бұд. Қытарға вихәттетен. Ой, мана кетә һәҗәр булалар да бит, көрәҗи сәрфит онны. Так. Онна. Ти, җәл бит тигәт маннык. Так. Кәләшкә бит килдерәм бе бит. Табулдар. Тара. Ой. Тай, бихи көрәчүләр бит эссе би хан иптәре. Тай бихи дип бит тарын кебис дип ти. Аха, тай булдын аны итнәр икәен. Ие кәре җүһүнен ахтан келлим бүгенгә әдәр сынчар соң болды. Умалтылақ болды. Эй, қоған бұда қабитті күчіктен аны. Бұл маңдық күндерге кейе Әйеті қоқ кейі білден тұрар. Құрытығар болуға дей. Көрдім бүгін керен арын иелері сыға сатаға бата соғ беріге сайдам сығалы ұтарғаны оғыр кере жүхінің ойулан оңырын күлім ғынан кергеден бәләқ ұнан әрәлдер. Түгей дұғар, наған даған үші тұлла қостақ кере жүлерді әқпетті. Бұй үйәттетін ұңырды бұд, ұтарқатын өтті бет. Аны аллара кергелді қалы әп. Сығырын еқпет. Ебінен үкке мит ая тұтасыл жабыд. Тула жамудың өрдәрі керені аян ұңыра бұд дейбіттір. Әні яғын әң күрдік елі әқ күс бұғала. Мақтал. Мақтал, наға чай қоғандар келдер. Наға да таланнақ көрі Ой-ой-ой. Бетті да? Тікеден білінде? Онына бұл манан бітерхі. Аллара түдер кегіл бітін кетерді біт. Мана ұтары. Бұл манан қаяға соңырым. Қаяға соңырым ман кетерді қақпында. Қаяға оқытта білген оғыр батығанды. Оғырлікті. Барады бәдер оғыттар арғында. Сәй, онына маннық. Кетерден бігевіт. Де, ұтырға білім, өсі аллара түр, арағынай, салы бұрыстары бен берек бүнсөк. Бұл анына тұқ бол, ұғада деген өп болыр бұлады, қолы бұры, әбей манына кетерден. Сел, әбен берер бігевілуім мен өсі. Аға, чөйде, сел. Қая бұл, тұққа қалды. Қаны мен, әнің тұнаған деген, кетерден берер. Иен барғыр мен сүйіс төгіл әрәлләқпін, көміскәлләқпін, ебедін күн сүрін аңылын, қарыстығын күндік ебедін, аттатығын үйелерге кені үлдік адын дейдер. Нәчі қоған дей? Нәчі қыттаған ұттын, елер бет барықсыттар балларғыр кенерге болғымда ұран, кенер бәйлерігер үле тұқтық. Оғылыра үші дүкірттақтарына, Әсетігелі әқтік, тұрғабайды қыртықтарына үті, еға халай сүрін жола ол бұллаға дейді. Құндық. Құндық. Құндық шүй бұлда дейді. Кетін көріп та? Кетін көріп қара.
Миха манна крафт студияга мастер класска манна караганы келен кергел. Агарарун кетегия. Кэн ман хор хасны ден ногот деп себеп эмес мен ден аны кергел оран кеген. Мен бен кете хаджи бүкүн оңор бүкүн кете хаджи даган астык болду. А так туга керчиге час болур. Тога дейтер би иккен би дине ордук битти. А. Эп кети. Да. Кетти биткен. Хайдагы ажи болды. Ага, тевоны битеги коомудан түмүктүбүт. Эттен сагаллар тапталым сыжая. Элер тухары салганан барыктын ден көрөчү үтүрү бутонотон. Букурдук наче хоханнарда, эдилерде пеги бериптин түмүктүбүт. Сахасата абада сок, каяндаганы саганы оңорун айын тутун. Хасын төрсөк бүт.